Mnyamata uyu mukumuona apayu wabwereza kalasi imodzimodzi kwa zaka zokwana 17. Satopa ndi kupita ku sukulu ndipo safowoka. Mnyamata uyu ndi ndani? Ndi chifukwa ninji amangobwereza mkalasi koma osafowoka? Moyo wake wa masiku onse umamuyendera motani? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife a Dean Studios kuti anthu awadziwe. Ndili ku Rwanda ndipo dzina lake ndi Stafford. Anabadwa zabwinobwino monga muja momwe tonse tabadwira. Wakula ndi mayi yake okha kamba kamavuto ena am'mabanja. Ndipo atakwana msinkhu oti mwana akayambe sukulu, Stafford anakayamba sukulu standard 1. Ndipo atalemba mayeso osinthira kalasi, mwanayu analephera monga muja momwe ana athu amalepherera. Izi zinali za nomo kamba kuti ndikuyamba. Chaka chachiwiri mwana analimbikira kuti apite chitsogolo posuntha kalasi, koma mwatsoka analepheranso. Chaka chachitatu analephera, nkuzafika chachinayi nkuzalepheranso. Apa zinapangisa mayi yake kupita ku sukuluko kukafufuza chomwe mwanayo akumangolepherera. Ndipo aphunzisiwo anati Stafford akamaphunzisidwa amatha kukumbukira pompopompo, koma kudusa kanthawi ndi kumfunsa zomwe waphunzirazo iye amati wayiwala. Apa ndipo mwe anthu anazindikira kuti mwanayo ali ndi vuto la mubongo loyiwala. Chaka chachinayi Stafford ali mu standard 1 momwe. Uyu mphunzisi mukumuona apayu anaphunzira kalasi imodzi ndi Stafford. Anakafika ku secondary, university ndi kuzakhalanso mphunzisi wa Stafford mu standard 2. Chosangalatsa kwambiri ndicho kuti mwanayu ndi wakhama ndi sukulu kopya kuposa ana ena onse, chifukwa salola kuti ajombe achedwe asaphunzire. Amadzuka kummawa kugwira ntchito za pakhomo monga kusesa ndi zina, kusamba nkumathamangira ku sukulu. Iye ati sazasiya sukulu mpaka atazakwanirisa maloto ake ozakhala president wa dziko la Rwanda. Anzake amakhala akumupatsa mayina ambiri pa sukulupa. Inu mudziwa mmene ana asukulu achitira, nkhutukumve, ahedi, ameya ndi mayina ena achipongwe, koma izi sizigwedeza khama la Stafford. Amalimbikira kukankha mpaka maloto azakwaniritsidwe. Pano ali ndi zaka 24, koma mwamwayi anasuntha ndi kukhala standard 2. Mayi yake satopa kusamalira mwanayo ndi kumpasa chilimbikiso pomuona kuti ali ndi vuto la kuyiwalali, ndipo moyo wake wa tsiku ndi tsiku ndi okondwa monga iyeyo alili. Onera nzanga, moyo ndi mpikisano omangopita chitsogolo ngakhale usakuwina. Sitiyenera kufowokera pa njira. Tinabadwa kodzapikisana, ndipo lamulo la mpikisanowu ndi loti sitikuyenera kutopera pa njira mpaka pakhalise bwanji tizawine. Limeneli ndiye lamulo la moyo wa dziko lapansi. Mwanayi wakhala sakufowoka, satopa, sakhala bize kuyang'ana komwe wachokera. Ndipo ndi effort iyi pakhalise bwanji azasuntha mododomesa mwini monga momwe muja munthu asunthira pa ntsetse. Mwina atunkutheka mukusausika ndi matenda mthupi mwanu, ma-ulcers, kuotcha mapazi, simukubereka, mumagwa khunyu, matenda opatsirana pabeli, BP, sugar, zokandakanda ndi zina zambiri. Kulitu dokotala mbambande yemwe amakuchizani kuchokera m'mahebo achikuda. Amathandiza matenda osiyanasiyana malinga ndi mmene inu mukumvera. Iwowa amathandiza komanso kutumiza mankhwala dera lina lililonse komanso m'mayiko osiyanasiyana. Musazengereze, ayimbireni pa 09209953383 akuyankheni mafunso omwe inu muli nawo. Kumapeto kwake osayiwala kupanga share Stafford.